Iha vídeo ida-ne'e ha'u sei fahe tips neen ba ita-boot sira atu kria ita-boot sira-nia vídeo kualidade hanesan ema profisionál sira maibé ho ita-boot sira-nia smartphone de'it. Hai, loron di'ak maluk sira, ha'u-nia naran Tito Gonçalves. Karik ita-boot sira foun iha YouTube channel ida-ne'e, bele bá haree vídeo sira uluk ne'ebé mak ha'u post ona. Karik iha informasaun ruma bele ajuda ita-boot sira. Tanba ne'e keta haluha subscribe iha YouTube channel ida-ne'e atu nune'e labele lakon informasaun foun husi ha'u. Keta dada tempu naruk liu, mai ita hakat liu ba vídeo. Di'ak, iha vídeo ida-ne'e ha'u sei lori ita-boot sira bá koñese di'ak liu oinsá ita-boot sira bele uza ita-boot sira-nia smartphone hodi kria vídeo ne'ebé mak kualidade di'ak. Tanba ne'e iha tips neen ne'ebé mak ha'u hakarak atu fahe ba ita-boot sira karik bele ajuda ita-boot sira. Mai ita bá hahú ho tips primeiru. Tips ba dala uluk, keta haluha setting ita-boot sira-nia kámera telefone nian atu nune'e bele kria vídeo ne'ebé mak kualidade di'ak liu. Setting kámera ne'e importante, se karik ita la setting ita-nia kámera hodi di'ak, dala ruma ita-nia telefone ne'e bele foka vídeo ne'ebé mak kualidade di'ak, mas tanba ita ladún hatene kona-ba setting, ita uza de'it standar ne'e iha laran, ita shooting vídeo ladún di'ak. Ne'ebé ita hanoin ita-nia kámera telefone nian mak la di'ak, maibé ita mak seidauk setting. Dala uluk loke ita-boot sira-nia smartphone. Bá iha pengaturan telefone nian, dada tun mai to'o iha okos ne'e haree kámera, hili kámera, depois bá iha record vídeo. Karik ó-nia memória boot, ha'u rekomenda hili 4K 24 frame per second. Karik ó-nia kapasitas memória ki'ik, di'ak liu uza 1080 HD 30 frame per second mós bele. No nia slow motion ó hili 1080 HD 60 frame per second. Mas karik ó-nia memória telefone boot, di'ak liu hili 24 frame per second ne'e ba vlog. Depois 60 frame per second ne'e hili ba slow motion nian. Tips segundu, wainhira ita-boot sira atu kria vlog ka vídeo saida de'it, sempre uza kámera kotuk, nunka mais uza kámera oin. Tanba kámera oin nia kualidade ladún di'ak. Tanba ne'e mak treinu ita-boot sira-nia an atu nune'e sempre uza kámera kotuk. Maski ita-boot sira la haree ita-boot sira-nia oin, koko pratika. Koko pratika oinsá mak bele uza kámera kotuk halo ita-boot sira-nia vlog. Tanba dala ruma ita-nia oin tesi tiha ne'e, dala ruma tesi tiha ne'e, ulun la sai, dala ruma ita-nia matan de'it mak sai, dala ruma ibun de'it mak sai. Ne'ebé pratika beibeik oinsá bele uza kámera kotuk halo vlog. Karik ita shooting ema seluk, fasil, ita bele haree ita-nia screen, no mós ita hatene ona ita-nia fokus ne'e oinsá, ita-nia composition ne'e oinsá. Maibé karik ita vlog ita-nia an rasik, ne'e susar, difisil uitoan. Tanba ne'e keta haluha treinu. Treinu beibeik, ha'u sente fasil. Hei, ha'u sente ó hetan buat foun husi ne'e. Karik tebes, like tiha vídeo ne'e, kontinua. Tips ba dala tolu, keta haluha vlog sempre haree ba kámera nia lensa. Karik ita-boot sira uza ita-boot sira-nia telefone, karik sempre haree ba nia lensa ida-ne'e. Sempre haree ba lensa ki'ikoan ne'e. Tanba dala ruma ita vlog balun uza tan kámera oin, depois vlog haree fali ba layar hanesan ne'e. Haree ba layar orsida ema be, ita-nia viewer sira la haree ita-nia matan, ema bolu dehan eye contact. Eye contact ne'e orsida hanesan ne'e. Agora ha'u ko'alia ba ita-boot sira, ha'u haree ba iha lensa. Ha'u haree ba lensa, ita-boot sira, kuandu ita-boot sira haree iha layar ne'ebá ne'e, ita-boot sira-nia matan ne'e fokus mai ha'u-nia matan. Atu nune'e ita-nia matan ne'e kontak ba malu. Ezemplu, karik ha'u ko'alia, ha'u haree ba iha layar, ha'u haree ba ha'u-nia oin ne'ebá. Nah, ha'u haree ba ha'u-nia oin hanesan ne'ebá, imi haree lakon fokus ona husi ha'u-nia matan. Tanba agora ha'u-nia matan haree ba iha layar, ha'u haree ha'u-nia oin. Karik ha'u haree ba iha lensa, ita-boot sira-nia matan ne'e fokus liu mai ha'u-nia matan. Atu nune'e ita-nia viewer sira bele adapta no komprende saida mak ita ko'alia. Sira-nia fokus ne'e mai ita. Tips ba dala haat, kuandu ita vlog ka ita kria vídeo saida de'it, sempre uza landscape. Landscape mak kaer hanesan ne'e. Kuandu portrait, ita kaer hanesan ne'e. Se ita kaer hanesan ne'e, orsida, se ita shooting portrait, orsida ita post ba YouTube, orsida nia ko'a sai tiha sorin ne'e, ko'a sai tiha sorin ne'e metan. Ne'e, ne'e. Metan, orsida ema haree ba iha klaran de'it. Tanba ne'e maka ha'u rekomenda sempre uza landscape. Landscape mak vlog ou shooting vídeo saida de'it. Atu nune'e ita-nia frame ne'e full. Tips ba dala lima, keta haluha pencahayaan ka naroman. Se ezemplu, loromatan naroman mai husi ne'ebá, ita sempre vlog ita-nia oin haree ba ne'ebá. Nunka mais haree ba kotuk. Orsida naroman ne'e kona fali husi ita-nia kotuk, ita-nia oin nakukun. Haree ezemplu hanesan shot ida-ne'e, naroman mai husi ha'u-nia oin. Tanba ne'e ita-boot sira haree husi ha'u-nia oin ne'e, naroman. I ha'u-nia oin kapás. Karik ha'u fila fali ba ha'u-nia kotuk, imi haree. Ha'u-nia oin nakukun, tanba lampu naroman mai husi ne'ebá. Komprende ona? Tanba ne'e, naroman, pencahayaan ne'e importante. Kuandu vlog iha fatin ne'ebé de'it, antes ita atu halo moris ita-nia kámera, haree uluk nia naroman. Fatin ne'e nia naroman mai husi ne'ebé. Atu nune'e naroman bele fó mai ita-nia oin, no mós ita-nia oin bele di'ak uitoan. Setelah, selain ita-nia oin atas. Sá tan hanesan ha'u. No tips ba dala neen, editing. Editing hanesan vídeo ne'ebé mak ha'u post liu tiha ba karik, katak ha'u uza iMovie. Tanba ne'e karik ita-boot sira uza Android hanesan telefone sira hanesan Oppo ou Samsung sira-ne'e, ita-boot sira bele haree aplikasi vídeo ne'ebé mak iha ita-boot sira-nia telefone. Karik ita-boot sira bele buka iha internet, aplikasi ida ne'ebé mak di'ak liu atu ita-boot sira uza ba edit vídeo. Ha'u uza iPhone, tanba ne'e ha'u uza iMovie. No ha'u sei fó iMovie nia ezemplu hanesan ida-ne'e. Shooting hotu tiha, loke ita-boot sira-nia aplikasi iMovie. Depois bá iha Movie. Buka vídeo ne'ebé mak ita-boot sira shooting tiha ona, hanesan ha'u-nia karik ha'u shooting tiha ona ida-ne'e. Depois bá Create Movie. Tesi saida ne'ebé mak ita la gosta, hanesan ha'u-nia ida-ne'e ha'u tesi tiha, split tiha, delete hotu, hili ida ne'ebé hakarak di'ak tau, ida la di'ak soe tiha. Depois hakarak tau kór, bele hili kór sira ne'e, maibé ha'u-nian hanesan ne'e de'it ona, bá Done. Bá, agora ita export, ita simpan. Simpan ida, hili ida klaran ne'e, export mak ne'e. Depois, save video. Hanesan save ona. Agora nia proses. Bá, nia save hotu. Vídeo ne'e nia sei save otomátiku iha ita-nia photo library. Hanesan nia fatin tiha ona ne'e. Simples, to? Sente iMovie ne'e fasil loos. Importante ita hatene didi'ak, buat ne'ebé presiza ita atu hatene didi'ak, maka oinsá atu tesi parte-parte ida ne'ebé mak ita la gosta. Parte ida ne'ebé mak ladún di'ak, tesi sai tiha, atu nune'e ita bele uza ida di'ak. Maibé, presiza mós ita aprende. Ita presiza haree tutorial sira YouTube. Nah, hanesan ha'u rekomenda ona iMovie, ita-boot sira bele haree iha YouTube tutorial oinsá mak bele uza, edit uza iMovie. Di'ak, ida-ne'e mak tips ne'e ne'ebé mak ha'u hakarak atu fahe ba ita-boot sira, hodi kria ita-boot sira-nia vídeo kualidade di'ak liután. Ha'u fiar katak tips ne'e bele muda ita-boot sira-nia vídeo ne'ebé mak uluk ita-boot sira halo karik kualidade la di'ak karik, fiar katak futuru oin mai ita-boot sira-nia vídeo sei kualidade di'ak liután. Keta haluha fahe tutan vídeo ida-ne'e ba maluk sira ne'ebé mak karik gosta kria vídeo, atu nune'e bele hadi'a di'ak liután sira-nia kualidade vídeo, maske uza sira-nia smartphone de'it. Karik vídeo ida-ne'e ajuda ita-boot sira, keta haluha subscribe no like i komen iha okos. Até ita hasoru malu fali iha tempu seluk. Adeus.